kada sam iscepao pantalone. Mislio sam da imam pažnju svih, ali onda gadno pobrljavih. Sad me nikako ne gleda ona zbog mojih iscepanih pantalona. Kada se veliki larin pojavio, Sunđer Bob se u pajaca pretvorio. Sad naravno neće da igraju one sa klipetom koji je pocepao pantalone. Ne treba da psujem i budem tužan, ali život je ovako baš ružan. Gori nego kad si na suncu izgoreo ili se zemljički sa peskom najeo. Naučio sam lekciju za sva vremena. Slušajte da i vi nemate problema. Budite prirodni, ne propuštajte šansu, pa nećete ličiti na ovu ludu iscepanih pantalona.